Juulli, sooruna sullualummukartugut? Suna noqitsisuua? Apeqqutit taamaattut akisinnaavigit? Apeqqutitsialaanngilaq. Beklager. Sooq, taamaaliussanngilagut. Taannaavormi ukiuni hundredelinni Issittumi paasisassarsiortut paaserusunnerpaasaattut siunnerfiusarsimasoq sullualukkoornissaq. Uangalu taamaaliorusuppunga nutaalianik atorlunga. Upperaara ingerlalluarsinnaalluta sisoraaserluni tingerlaasersornertut. Kjapt og effektivt og liksom hare gjennom landskapet. For dette skal liksom være skiseiling. Hæ? Ingerlaaqqammerpagut 570 meterit ilungersunartut. Ingerlaarneq uniartakkap kannginnera uppinneralu. Den satte seg fast, den tippa, velta. Una oqaluttuavoq issilluinnartumi inuilaarsuarmilu nutaaliaasumik Issittumi angalanermik. Issittumi paasisassarsiornerni oqaluttuanut paaserusunnarnerpaasunut tunngasoq. Ja, ja, ja. Men det er litt sånn typisk, da. Amundsenip qalasarsuaq Kujallermukarnermini ilinniarpaa qanoq atisalersussanerluni angalassanerlunilu. Sullualuk ilinniarfigalugu. Massakkut Aputsikulu aqqutigalugit sullualukkuussaagut. Tingerlaataasanik sisoraatinillu atorluta ingerlalluarnartumik ingerlassaagut manissuni isorartuunilu avannarpasissumi. Ilagaakka Issittumi oqaluttuarisaanermut ilisimatooq Harald Dag Iølle, paasisassarsiortartorlu Jan Fasting. Canadap avannaanukarpugut tusaamasap Amundsenip tumai ujarlugit. Nunarsuatsinni angallavikkuminaannerpaat ilaanni Amundsen ilisimaneqarlualerpoq silarsuarmioqatitsinnit. Tikinneqakulasuunngilaq, pissanganarpoq, takussallugit ukiut hundredet matuma siorna takusimasai. Maanimita inuit susimappat? Piffimmi imarnersaqalaarpoq puisiaraqarlunilu. Nannumik siumuissagutta perlilissooq. Aallaaseqarpugut qimaasaarutinik patronilinnik. Aqqutiminni ilisarnaasiisarsimapput inussunnik assigisaannillu. Victoria Islandimi inussoqarsinnaavoq arlaannaannik alakkarneqarsimanngitsunik. Nalunaaruteqartoqarsimasinnaavoq, pissanganarpoq nassaasaqarnersoq. Nunap assinga Haakonip arfineq-aappaata sineriaanit ullorsiutaalu ingerlaarfissatta aallartinnerani aqqutissiuilluassapput. Norge nunani Issittuni siuttuusimavoq. Norgemiut paasisassarsiortut Issittoq unammillersimavaat tusaamasaarusussutsip pisuussutit ilisimalerusuttallu piannik. Amundsenip umiarsuaraa tatiginartuusimavoq oqillunilu sikup imaannaanngitsup aqqutiginissaanut. Issittumi -40 angusinnaasarpaa. Angalanissarput sapaatip akunneranik pingasunik sivisussuseqassaaq. Amundsenimut sanilliullugu sivisunngilaq. Umiarsuaq oqimaatsuussanngilaq. Ukiunut sisamanut peqqumaateqarnissamut. Angutillu arfineq-pingasuniit qulinut inuttaappata. Amundsen poortuilluarsimavoq. Uagut aamma taamaaliussaagut. Ukiut marluk piareersarpugut. 23,9. 900 gram. Ajornavianngilaq. Umiarsuaq usilersoruminarnerusimassaaq. Oqimaassusaa isumakuluutiginagu. Ukua qamutit sikumi perrannerussapput Amundseninngup qamutaanik qisuusuniit. Immaqalu ninngunerullutik. Kanskje de varer litt lenger. Taakku uniartakkat plastikkiusut sivisuumik paasisassarsiortunit atorneqartarput. Massakkut unnuap qeqqarpoq. Aqagu timmisartoq qulingiluanut aallassaaq. Oqimaappallaarpugut. Karsit 12 ataaseq 23 kilo. Tassa 300 kilo. 100 kilo tamatta immikkut uniassavarput. Canatamut aallarsinnaalerpugut paasisassarsiornerlu aallartillugu. Cambridge Bay nunarsuarmi illoqarfiit issinnerpaat ilagaat. Maani paasisassarsiortorpassuit inuuneq toqulu unammillersimavaat. Maani nassatassagut kingulliit pisariaqartitavut nerisassat atortullu pissarsiarissavagut. Aana paasissutissaq tuttussimavoq kamiliassaminik. Uku assut assaajarneraakka. Amundsenip sullerissut toqqarsimavai pinngortitami inuuniallaqqissut. Jan hadde passa perfekt inn der. Under der og gjennom. Sånn. Flaggstikk. Janip paasisassarsiortorpassuit pilersaarusiuttarsimavai uagullu ingerlatsisoraarput. Immuk panertoq Naalungiarsunnut. Sorleq inersimasunut angutinut pitsaanerua. Voksne menn. Mummutuup pitsaaneruvoq, akoqarluarpoq mineralinik vitamininillu. Orsoqarluarlunilu ajunngilaq. Masse fett. Ja, ja. Ja. Nei, det er fint, det der. Maani nammineq pisat kulturiannut akuulluinnarput. Nerisiniassaagut. Vi går ut for å kjøpe kjøtt. Very good. Are they homemade? Homemade, yes. Yes. Homemade, yeah. Freshly made from 2 days ago. Yeah. Yeah. 2 days ago? But when you shoot the deer? My mom. Yeah. I caught it, my ex-husband caught it like 2 weeks ago. Okay. Yeah. Look very nice, yeah. Okay. Bye bye. Thank you. Very nice. Maani Cambridge Bayimi sikkussaaqqavoq Moody Issittumi umiarsuaaraq. Aajuna massakkut Norgemut utertinniakkat ilaat. Suliniut imaannaanngitsoq. Det er en av de mange trebiterne de jobber nå hardt for å få hjem. Det er jo et vanvittig prosjekt, spør du meg, da. Men Maani inuit paasiuminaatsitaat. Isumaqarput aningaasaatilissuusugut. Ukiut arlallit atoratsigit umiarsuaaqqat qaqinniarsaralugit. 1930-kkunnili maaniittut. Taamani umiarsuaaraq ataqqinartoq. Ja, fantastisk. Harald Dach oqaluttuarisaanermik ilisimasaqartuuvoq. 2011-imi Qalasersuaq Kujallermukarpugut. Nalliuttorsiutigalutigu Amundsenip ukiut 100 matuma siorna apuuteqqaarnera Qalasersuaq Kujallermut. Amerlapput misiliisimasut Norgemut utertitsiniarlutik. Massakkullu inuppaaluit Askerimeersut misiliiniarput akisoorujussuussagunarsivorli. Amundsenip sermiminermik kuisimavaa. Sermimik sanaajuvutit sermiussaatillu. Aanalu sikumiippoq. Har han jo for så vidt fått rett i, for her ligger den ganske godt i isen. Moodili atorlugu Amundsen iluatsitsinngilaq. Umiarsuaq Gøa sullualukkoorutigaa. Første store bragd, at han seilte skipet Gjøa gjennom Nordvestpassasjen. Han seilte fra Norge i 1903-mi Norgemiit aallarpoq, ukiut pingasut angalavoq. I over 400 år hadde ekspedisjoner forsøkt å finne en Ukiut 400-nik amerlanerusut atorlugit immakkut angallaviusinnaasumik ujarlertoqartuartarsimavoq, imarpissuarmiit manerassuarmut aqqutaasinnaasumik. Amerlasuut iluatsitsinngillat, umiarsuit angivallaat, sikumut kigguussaasartut atoramikkit. Angutit hundrediulikkaat perlerlutillu maani qiunikuupput. Kulda og isforholdene. Amundsenip angalaqataalu siulliullutik sullualuk tamaat aqqutigeqqaarpaat. De første som klarte å navigere gjennom hele Nordvestpassasjen. Paasiniarusoqaara taamani qanoq issimanersoq ukiut 100 sinnillit matuma siorna. Do you have a driver's license? Yes, I have. Suliassarput kingulleq tassaavoq politiinut nalunaassalluta suvunnarnerluta. Have you any reports on the polar bears? Yeah. There might be some bears here, but there were some hunters that went here and they didn't see any bears. They didn't see any bears. They only saw one in Hadley Bay. Okay. Yeah. So their majority of them are probably over here. Yeah, on the other side. Yeah. So we plan to go actually up here and then turn back and go over to Gjoa Haven. That's our planned route. Yeah. Okay. Angalanissarput tamarmi ajunngitsumik piareerpoq. Cambridge Baymiit aallassaagut. Håkonip arfineq-aappaata sineriaa nunap assiliorneqarpoq Gøamik paasisassarsiortunit. Amundsenip sulisuni angutit marluk aallartippai, Peter Ristvedt aamma Gottfred Hansen. Sapinngisartik tamaat avannarpartertussanngorlugit. Amundsenip angalaqataasa aqqutigisimasaat atuassavarput Victoriap kangerlua nalorninartulik siunnerfigalugu. Qassiuisimassannginnerpammi maniillanut tunniutiinnartut. Anguniagavissuarput tassaavoq Gøa Havn umiatsialivik. Amundsen maaniippoq ukiut marluk. Paaserusukkutsigu suut takusimanerai paasisaqarfigisimaneraalu nammineq takusariaqarpavut. Taama issitsigisumi Amundsenip angalaqatai angutit eqqarsaatigaakka. Peqquteqarpummi avannarpartersinnaanertik tamaat ingerlaassasut. Gøamiittunummi attaveqarsinnaanngillat ajortumiissagaluarunik. Nunagisatsinniittut eqqarsaatigaavut. Aallaratta avannarpasinnerpaamut Kap Nansenimut. Naggataatigullumi tingerlaataasavut anerup tiguai. Aqquterput mannarippoq takillunilu. Qattunersat 5 meterit inorpai. Sisoraaserluni tingerlaataasarsorfissaqqivippoq. Dag 2. Ullut aappassaat ulloqeqqanut qiteqqutilerpoq. Og vi har ingen vind. Anoreqanngilarlu. Da sitter en skiseiler i ro. Anoreqanngippallu eqqissisimaannartariaqarpoq. Sisoraatinik ingerlaaginnartariaqarpunga. Kikkut tamarmik oqarput anoraa ajussanngitsoq. Massakkulli anoreqanngivippoq. Utaqqiinavippugullu. Men vi fikk jo seilt litt i går. Ippassarmi ingerlaatsiarpugut. Ullorlu takinngilaq. Ingerlalluarpugut, isumalluarnarporlu, massakkulli anoreqanngivippoq. Det er liksom lett å kalkulere milene. Sisorarluni miilit naatsorsoruminarput. Maani anori atorfissaqartipparput. Erniinnaq pisuinnartariaqassaagut. Angusaqarusussuseqarpugut ullummi tamaasa miilit sisamat ingerlasariaqarpugut. Iluatsissagutsigu. Angutit Amundsenip ingerlaartitaasa qamutit atorpaat. Ingerlaartuaannarlutillu qanorluunniit. Uagulli uniartakkat atukkavut oqimaangaarmata aqqutaat tamaat uniarsinnaanngilavut. Massakkut ingerlaataasanik ingerlaarsinnaalerpugut, noqitsinera naammalerpoq. Ingerlasinnaanngorpoq. Tingisaaq saqqummerparput taanna tingerlaataasamiit anorimik pisariaqartitsinnginneruvoq. Avannarparterpugut suli. Ullut marluk ingerlaneranni miilit sisamat ingerlaareerpavut. Miilit 15-it suli ingerlaarfigisussaavavut. Håkon arfineq-aappaata sineriaanut apuunnissatsinnut. Miilillu 35 avannamut Kap Nansenip tungaanut. Amundsenip paasisassarsiortuisa maanngaanniit nunap assinga suliareqqaarpaat. Kuiami paasisassarsiortut namminerluinnaq atsersuipput. Norskinit aqqit pingaarutillit atsiuppaat inuiattut misigissusertik sakkortusarniarlugu. Avannarpasinnerpaalluni Kap Nansen imaluunniit Kap Kronprins Olav kunngissaq. Taama oqarsinnaavugut. Taamani naluaat. Altså, Kap Kronprins Olav visste du jo selvsagt ikke hvem var da de var her. Taamani Sverigemut atavugut. Taamaniluunniit kunngeqanngilagut. Norge Sverigemut atavoq paasisassarsiorneq aallartimmat. Ukiut pingasut qaangiuttut angerlamut apuummata Norge namminersulersimavoq. Angerlamut apuupput sineriallu tamaat Håkon arfineq-aappaannut taaguusersimavaat. Ilimagaara oqquisimaarfitsik kingulleq atseqqissimagaat Kap kunngissaq Olavinngorlugu avannarpasinnerulaartorlu Kap Nansenimik taaguusersimallugu. Misigisaq annertoorsuusimassaaq Issittumi oqaluttuanut ilisimasassarsiortuulluni maanga apuunneq. Takusiuk, akkavitsi unnuaq qerisimavoq. Det er ikke rart det var litt kaldt på tærne. Nuanninngilaq, isigaalernarpoq. Issi 35,2-unerpa. Unnuaq qanoq nillertigigami. 40 missaanik ississimagunarpoq. Unnuaq nilleqaaq. Qiulerpugut. Vi har frøset. Vært kaldt. Ingerlarsorpugut akunnermut 40 kilometerit angusarlugu. Pinngortitami nillertumi uninnganermi isigaalertarpugut qiialerlutalu. Ullumikkut anorlingaatsiarpoq nilleqaarlu tujorminartumik nillerpoq. Qujanartumilli Nansenip uuttuisimanerata issi 61,7 angunngilaa. Issingaatsiartoq, taama oqarsimavoq Amundsen. På 61,7 minusgrader. Massakkut 30-nik issippoq. Norgemi sila nerumik påskerlunilu. Hjemme er det mild påske. Issip suna tamaat pulavaa, sinngup puua atisallu. Og er med oss overalt. Juulli sunaana? Isikkama inuaa ivalerpara. Allamik pitsaanerusoqanngilaq Jens Fastingip naavanik. Malugaara kissakkiartulersoq. Angutit ataqatigiinnerannik taasarpaat. Ullumikkut nilleq. Ajoq. 30-nik issippoq anorlerlunilu. Qiianarpoq. Oqorsaqqinnerulaarpunga. Varme pad på den. Får ikke varme i den. 90 graadingajammik Nansenip tungaanut ingerlaarpugut. Det gjør vi. Nesten. Kangimukarpugut avannamulli saalluni avangasiliussaaneq ilungersunarneruvoq. Nordavind, det er så kaldt som det. Ilumoortoq isumalluaannanngilatimmi ingerlaqqinnerusinnaavugut Kiahoornamut sangunnginnitsinni. Ja, ja. Vi kan gå lenge før vi må Nalunngiliuk qanoq sivisutigisumik aalajangiusimasinnaaneripput. Hvor lenge du kan holde på. Nei, det får vi regne sikkert på i kveld. Jyllip ernumaginngilaa. Det går. Gjør det, tror alt ordner seg, og Naatsorsukannissavara ingerlaarnissarput. Vi fortsetter videre. Ingerlaqqippugut. Kan ikke gi oss her. Aarimmi avannarpasinnerusumi Amundsenip angalaqataasa tumaat attorneqanngitsut siumorpavut. Akunneq kingulleq ingerlarsorujussuarpugut. Avangasingaatsiarpoq, aqqutissarput unioqqalaarparput, kisianni nuanneq. Taamatut ingerlaarutta ullut marlussuit qaangiuppata kangiata sineriaanut apuutissaagut. Ualeq nuannerluinnarpoq. Manna pinngortitarsuaq aqqutigisarput angisuupilorujussuuvoq. Amundsenip angalatitaasa nanoq naammattoorpaat piniallaqqissuuppulli pisarivaat nerillugulu. Uagut taamaaliorunanngilagut. Taamaammat unnuat tamaasa naaffissaannik ikkussisarpugut. Kamillarluni skistøvlit peerlugit. Kamillunilu ivikkanik pinilinnik. Taamaappormi inuunerup nuannequtai. Issittumimi allamik pisariaqanngilaq. Iluaq. Skal ikke mer til. Her er kulda. Åh, det var godt. Voi, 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 det var godt. Unnuaq nilleq. Sinngup puua ilimagisanniit oquinneruvoq. Ajunngilagulli ullumikkummi aallaqqaataaniit ingerlaarluarsinnaavugut. Pissanganarporli aqqutissarput ujaqqanimmi ipittunik aqqusaagassaqarpugut. De er jo ganske skarpe, de steinene. Så det går hardt utover utstyret, men det må vi vel klare. Ippassaq orloqattaatsiarpunga. Ulussakkut qaqortumik nipittartoqarputit. Aappi timersortartut nipittartuat. Få se Harald Dag. Harald Dag, takuuk. Peerneqarumaarpoq. Det ble tatt av sensuren. Nei, det var kaldt. Det er så stivt inni der, altså. Oh! Oh, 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 oh. Ikke dampsperre. Vi må jo til kysten. Utersinnaanngilagut. Sineriammukartariaqarpugummi maajip 17-ianni Falsenimi nalliuttorsiortariaqarpugut. Ilaa. Naatsorsuutigissavarput piareeqqasoq. Piffissaasuanngujoorpugut ilumut Kap Nansenimut apuunnissatsinnut. Isikkakka kissassertariaqarpakka, tassami nikorfaannartaratta sisoqartilluta. Blir stående stille, vet du, når man står på ski. I Taama issitsigisumi sisoorneq ajorluinnarpoq. At pulk kan i det hele tatt bevege seg. Aatsaat taama pujannartigisumik misigisaqarpunga. Amundseniluunniit issuassagutsigu soorlu inoqajuitsumi Saharami qamutinik ingerlaarluni. Avanngasik atorlugu kangimut saassaagut. Falsen Island. Maani Ristvedt Hansenilu unnuipput. Maajip 17-ianni 1905-imi. Sumiiffillu atserlugu tunngaviusumik inatsisiliortup ataataanut atsiullugu. Sumiiffinnut atsiussorneqarsimasut ersersippaat inuiaat norskit Issittumi annertuumik sunniuteqarsimasut. Tamannalu inuiaat norskit imminnut tatiginerannut ilusileeqataasimasoq. Qilanaaraagut nassaarinissaat maani norskisut atserneqarsimasut. Ja, vi har lunsj. Ullup qeqqasiorpugut. Ullut sisamassaat aallartinnerlulaarpoq sisorarfigiuminaannermit ujaraqaalunnermit. Massakkullu mannarimmi miilit marluk ingerlaarfigereerpagut. Katillugit miilit pingasut ingerlaarfigalugit. Akunnerni marlunni. Ujaqqat aqqutalugalugit. Tingerlaataasarsorpugut anorsarivipporlu. For dem som vet det, så betyr det at Massakkullu nerigallarpugut. Og nå har vi litt, Suli miili ataaseq ingerlaqqissavarput. Har enda i hvert fall en mil med vann. Kangianut apuutilerpugut, miilit arfiniliinnanngorput. Det er bare 6 mil til Unnummulli angumerisinnaanngilarput. Vi rekker det kanskje ikke i kveld. Nannut nunaannut apuutissaagut. Da kommer vi over i isbjørnland. Avannamut kangimut ingerlaassaagut. Når vi nærmer oss kysten, Sinerissamut qaninnerusumi aput annikinneruvoq. Stein og grus som stikker frem. Ujaqqat ujaraaqqallu amerlanerupput. Er en evig dans. Sangujoraarnaqaaq ujarakkoornaveersaarluni. Susoqartoruna? Ujarak eqqoriga. Uniagara ajoquteqarpasippoq. Kinerpallaaqaaq. Tassa pisinnaasut ajornersaat. Qupinera. Tassaqa iluarsisinnaavarput.